Merci de capter Radio Horizon. Dans ce journal, M. Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié, va nous parler de l'autisme, un trouble du développement lié à une évolution différente du cerveau. Les sachets plastiques polluent l'environnement et sont dangereux pour notre santé. Et nous allons clôturer cette édition avec une question sur l'amitié. L'amitié peut-elle lier un homme et une femme, un croyant et un non-croyant? La réponse dans un instant. Merci de nous renouveler votre fidélité. Le développement des titres. La Voix du Zion. Le 9 mai 2019, un arrêté interministériel avait été pris pour venir à bout de l'insalubrité grandissante observée dans nos villes. L'arrêté interdit l'élevage de porcs en milieu urbain, l'absence de traitement des eaux de piscine, l'enterrement de cadavres sans autorisation légale, la vente de denrées alimentaires dans un lieu insalubre, les nuisances sonores, le rejet des eaux usées et des déchets plastiques sur la voie publique, etc. Parlons des déchets plastiques, ces derniers sont un véritable défi de salubrité publique au Togo. L'interdiction en 2011 de l'importation et de la commercialisation des sachets non biodégradables n'a visiblement aucun effet vu la quantité de ces sachets qui sont retrouvés à différents endroits dans nos milieux, sur les dépotoirs et dans les caniveaux. Nous en parlons avec Madame Atoutonou Ama, directrice régionale maritime de l'environnement. Les matières plastiques ont des effets néfastes sur l'environnement et la santé à raison de leur décomposition très lente jusqu'à 400 ans. Comme impact, la dégradation du cadre de vie causée par les nuisances visuelles, par exemple les sachets qu'on trouve par ici et par là, dans les cours de maison, dans les écoles, dans la rue. On peut parler par exemple du bouchage des caniveaux qui entraîne les inondations que nous vivons un peu partout dans notre pays. Les gens qui prennent les déchets en général, qui les jettent dans les caniveaux. Il y a aussi la réduction de l'infiltration de l'eau sous la terre. Le dégagement de gaz toxiques lorsque ces sachets sont brûlés. Les effets cancérigènes. Le rejet des déchets plastiques dans les rivières, par exemple, ou les océans, détruit la biodiversité aquatique. Nous pouvons parler également de l'ingestion de sachets plastiques par les animaux qui peut entraîner leur mort. Les sachets plastiques, quand ils sont brûlés, émettent des gaz, peut être gaz à effet de serre. Au moment de leur production, au niveau de l'industrie, peut y avoir émission de gaz à effet de serre. Les sachets aident les femmes dans leur course, mais une bonne utilisation s'impose. Nous devons apprendre à ne pas prendre des sachets à chaque achat. Quand nous allons au marché, vous achetez le piment, il faut prendre le sachet. Vous achetez le sel, il faut prendre le sachet. À chaque article ou bien condiment, on doit prendre un sac. Nous devons oublier ces habitudes et apprendre à tenir un seul sac quand nous allons au marché. Et ce sac, nous devons veiller en sorte que ce sac peut contenir tous les articles achetés. Et nous devons prévoir depuis la maison des contenants, par exemple les bouteilles ou bien de petits bols pour mettre certaines choses comme l'huile. Nous devons penser à la réutilisation des sacs plastiques qui nous servent de contenants le plus longtemps possible. Il ne faut pas jeter les sachets plastiques dans les rues, dans les cours d'école, de maison et dans les caniveaux. Il faut disposer des poubelles par catégorie de sachets dans nos maisons et amener les enfants à prendre l'habitude pour leur utilisation. Nous remercions Madame Atoutonou Ama, directrice régionale maritime de l'environnement. La Voix du Zion. La prière rapproche l'homme de son Créateur et fortifie son âme. Elle peut être dite par tout le monde sans distinction d'âge et de sexe. Les livres saints la décrivent comme une arme puissante qui peut être utilisée pour combattre l'ennemi en tout temps et en toutes choses. Mais y a-t-il un moment propice pour prier? Révérend Koudaya Komlan Maruis de l'Église des Assemblées de Dieu internationale, Temple de la Restauration, nous répond. La Bible nous apprend à prier sans cesse. Ce qui veut dire qu'il n'y a pas un moment propice pour la prière. À tout moment, on peut prier. Il faut toujours continuer par prier jusqu'à l'obtention de ce qu'on cherche. Nous savons que la prière, même en définition, c'est communiquer avec Dieu, frapper la porte de Dieu, c'est demander à Dieu ce qu'on veut. Donc, Si nous connaissons tout cela, alors notre désir est d'être toujours en communication avec Dieu. Donc c'est ce qui nous pousse à prier. Ok, si nous prenons par exemple la Bible dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, nous, en tant qu'êtres humains, nous ne devons pas manquer de prier parce que nous avons besoin toujours, à tout moment de Dieu. Dieu est omniprésent et est à l'écoute à tout moment. Le moment, le lieu et la position à adopter au cours d'une prière dépendent du croyant. L'important, selon le révérend Koudaya, est que le chrétien puisse s'ouvrir entièrement à son Dieu. Pour ce qui concerne le lieu, ma maison peut se substituer à un lieu de prière, tout comme l'église. Souvent, les gens disent qu'ils vont à la montagne pour prier. C'est bien. Même notre maison peut constituer notre montagne. Donc, il n'y a pas un lieu propice, on va dire, bon, c'est là où on doit prier pour que Dieu puisse exaucer notre prière. Non. Nous pouvons prier à la maison, nous pouvons prier à l'église, là où on ne serait pas gêné et perturbé. Dans la Bible, nous avons plusieurs positions. On peut s'incliner, comme cela se faisait dans Genèse chapitre 24, verset 26. Et on peut aussi se mettre à genoux. Quand nous lisons 1 Rois, chapitre 8, verset 54, nous allons voir que nos devanciers aussi se sont mis à genoux pour prier. Mais ailleurs, on peut aussi mettre son visage contre terre devant Dieu, selon Nombres chapitre 20, verset 6. Et de même, on peut rester debout. Hein? Par exemple, si nous lisons 1 Rois chapitre 8, verset 22. Donc, si nous lisons bien la Bible dit, Élie frappait la cuisse en priant Dieu. Donc, ce qui veut dire que certains peuvent frapper les mains. Il y a de différentes positions. Là, Dieu n'est pas contre. Même des fois, quand on ne se sent pas bien, on peut même être couché et prier Dieu. Dieu voit le cœur. Révérend Koudaya Komlan Maruis de l'Église des Assemblées de Dieu internationale, Temple de la Restauration. Nous l'annoncions dans les titres. L'autisme est un trouble du développement lié à une évolution différente du cerveau. Il se caractérise par des difficultés de l'apprentissage social et de la communication avec des comportements différents de la normale. Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié. C'est un trouble qui se focalise sur une perturbation de l'interaction sociale, c'est-à-dire lorsque le sujet manifeste le trouble, il n'a pas de réponse face aux stimuli de son environnement. Donc il ne réagit pas. Et ensuite, il y a un problème de communication notoire. Lorsqu'on vérifie les analyses, tout est en place pour qu'il puisse parler, mais il ne parle pas. Donc c'est différent des sourds-muets. Donc l'autisme débute avant l'âge de 3 ans. C'est-à-dire il y a des signes, quand on est un peu vigilant, il y a des signes par rapport à ces enfants-là, comparativement aux enfants qui sont normaux. Le diagnostic de l'autisme se repose sur un certain nombre de signes. On remarque chez cet enfant les mêmes choses, les mêmes types de comportement. Donc il n'y a pas de variation. Et on remarque aussi que certains objets, il a à sa disposition pour pouvoir jouer autre là. C'est le même type de jeu qu'il fait avec ces objets-là. Il n'y a pas une variation. Donc il y a un retard au caractère anormal du fonctionnement qui débute avant l'âge de 3 ans. L'autisme n'est pas une maladie et il n'a pas de cause exacte. Monsieur Arkam insiste sur le fait que le sujet autiste ne souffre d'aucun trouble mental. L'enfant autiste a beaucoup d'imagination. Vous attendez parler. Les autistes de haut niveau, ce sont en réalité des gens qui sont nés avec l'autisme, mais qui ont suivi un accompagnement rigoureux et donc ils se radicalisent dans un domaine donné. Et ils sont en quelque sorte très très intelligents. Mais quand on ne les place pas dans une situation, il n'y a pas un suivi adapté par rapport à leur comportement, on va les considérer comme des malades mentaux ou autres là. Mais là, en réalité, ce sont des enfants qui ont tout. Il n'y a pas un retard mental. Il n'y a pas un trouble psychiatrique, tout est normal. Mais c'est un problème d'altération qualitative de certaines fonctions. Dès que le diagnostic est posé à l'âge de 3 ans, donc il faut un suivi rigoureux, il faut une éducation pas à pas et à long cours pour que cet enfant-là puisse intégrer facilement la société, pour qu'il soit spécialisé dans un domaine donné, afin qu'il soit productif et donc viable pour la société. Monsieur Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Tsévié. La voix du Zio. Et cette question pour clôturer ce journal. Une amitié peut-elle lier un homme et une femme, un croyant et un non-croyant? Écoutons les réactions de quelques personnes. Une femme étant un humain, un homme étant un humain peut quand même lier des relations d'amitié très facilement. Les sous-entendus, c'est d'autres paramètres. Juste pour s'assurer que personne n'a des arrière-pensées, c'est plutôt conseiller aux croyants de pouvoir nouer des amitiés avec tout le monde et leur comportement va être un exemple pour ces gens non croyants. Amitié entre un homme et une femme, c'est dangereux. En tout cas, moi, je ne vais pas accepter que ma fille de 16 ans maintenant ait un ami chez qui elle va, elle discute. Non, ils vont coucher ensemble. De même, mon mari, je ne vais pas permettre que mon mari ait une amie. La chair est faible, hein. Plus vous êtes ensemble, plus il y a de l'attirance. Maintenant, amitié entre un célibataire et quelqu'un qui est marié, c'est possible. Du moment que la personne qui est mariée ne va pas raconter sa vie de couple au célibataire. Et aussi, l'autre condition, c'est que ce célibataire-là soit quelqu'un qui a une maturité. Amitié entre un croyant et un non-croyant. Quand on parle d'amitié, c'est une relation sincère entre des personnes qui ont quelque chose en commun. Si vous n'avez rien en commun, ça veut dire que vous ne regardez pas dans la même direction. Un homme peut avoir pour ami une femme d'un autre homme, ne serait-ce que pour les échanges d'idées et des aides, des conseils, pour pouvoir améliorer quelque chose dans sa vie, dans son foyer, dans son comportement. Mais ce que nous constatons, c'est que nous, Africains, nous n'avons pas ça dans notre coutume. Madame Akpata Marie, enseignante et communicatrice sociale, nous donne son point de vue. Un homme qui est marié de l'autre côté, une femme qui est mariée de ce côté, ou bien qui n'est pas mariée, peuvent se faire amitié. Ce n'est pas seulement la sexualité. Quand on parle de l'amitié, on parle de la confiance. Donc si par exemple un homme marié voit une femme qui peut lui donner des conseils à mieux guider son foyer, à mieux conduire sa vie, pourquoi ne pas se faire amitié? C'est aberrant que quand tu vois une femme ou un homme quelque part, on passe immédiatement à la sexualité. Il faut découvrir quelque chose de bon à la personne là. Ce n'est pas de sa propre volonté qu'il est resté ou bien qu'elle est restée sans mari ou sa femme. Peut-être l'autre là vient de perdre sa femme ou bien perdre son mari. Il ne peut pas rester dans la solitude. Sinon, moi, je connais des femmes qui ne sont pas au foyer, mais qui améliorent, qui arrangent les couples à mieux vivre leur union conjugale. De même, un croyant et un non-croyant peuvent évoluer ensemble avec l'idée que le croyant soit plus fort et ramener ce dernier à la croyance. Bon, ce qui peut nuire à quelqu'un, on ne doit pas lui donner ça. Celui qui ne croit pas en Jésus-Christ aussi croit à quelque chose. Il y a des gens non croyants mais qui sont plus divins que celui qui croit, qui confesse le nom du Christ. Et que pensez-vous, chers auditeurs? Voilà qui referme ce journal présenté par Séraphine Yovo, à la réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Dans ce journal, M. Akam Judikael, psychologue clinicien à la polyclinique de Thiviers, nous a parlé de l'autisme. Les sachets plastiques polluent l'environnement et sont dangereux pour notre santé. Et nous avons clôturé cette édition avec une question sur l'amitié. L'amitié peut-elle lier un homme et une femme, un croyant et un non-croyant? Nous avons suivi les réactions des uns et des autres. Pour vous quitter cette pensée, la clé du bonheur n'existe pas, tout simplement parce que la porte n'est jamais fermée. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Dukɔmenyadzɔdzɔwo ƒe ɣeyiɣi toɖola nyuiwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, miede gbe na mi eye miede akpe na mi be miegale to dzi na dukɔmenyadzɔdzɔwo sese le Radio Horizon ƒe yaʋalawo dzi. Amenivlo Sylvain Avɔtrimagi kple Jacques Dzidzɔgbewoe agblɔ wo na mi. Gaetan Muzo awɔ mɔɖaŋudɔ nyatakakawo. Ɖe xexea ƒe aya ƒe tɔtrɔ ƒe enugbegblẽwo nye amegbetɔ ƒe wɔnawoa? Dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋudɔ nunyala eɖe nu me. Lãnyinyi kpea ɖe ahedada ɖeɖeɖa ŋu. Aleke míanyi lã wòaɖe vi na mí? Lãnyinyi ŋutinunyala tso ICAT dɔwɔƒea eɖe nu me. Míanɔ lãmesẽnyawo me le wɔnaa me axɔ aɖaŋu tso dɔyɔla gbɔ ku ɖe drepanocytosis alo ŋuɖui dɔ ŋu. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Xexea le azɔli dzi eye amegbetɔwo le agbɔ sɔm ɣesiaɣi si wɔe be amegbetɔ ƒe wɔnawo wɔe be aya ƒe tɔtrɔ va le nu gblẽm eye wòna dzɔɖemewo le dzɔdzɔm siwo le eku kple dzɔdzɔmefɔku dziŋɔwo hem va anyigba dzi. Le dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋudɔwɔlawo ƒe nukpɔkpɔ nu la, atiwo dodo kple wo ŋudɔwɔwɔ nyuiea nye wɔna nyuie si axe mɔ na anyigba ƒe dzogbezuzu. Aƒetɔ Kpɔfɔ Alex, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋudɔwɔla le Tivia, eɖe nu me. Dzogbezuzu la enye nɔnɔme ɖe yi ke vana eme ne wònye be míezã atiwo alo ave me nuwo ye mímeɖo wo teƒe o. Ema va kpena tɔtrɔ yiwo xexea me ŋutɔ ɖena dona go. Ne ave ava zu dzogbe la, amegbetɔ be dɔwɔwɔwo alo ebe ale ye wòzãna ave kple emenuwo ke ale ye mízãnɛa eye ale mi mi susui be mi mitsɔnɛ ɖona teƒe hã mesɔ. Ewɔe be dzogbezuzu va le ŋgɔ dem na ave be ale yi wòatrɔ ava xɔ teƒea. Enana be masɔmasɔ sɔgbɔwo dona me ɖa elabe ne ave ava zu dzogbea, etsi dzadza ɖe nɔnɔme nyuitɔwo nu megbate ŋu kpɔna eme vava o. Ne eva eme nenema, míaƒe agbledede ƒe nyawo hã womeva kpɔna ɖoŋuti nyuie o elabe anyigbawo wogblẽna. Aƒetɔ Kpofɔ ɖe nu me ku ɖe ati ƒe vevienyenye ŋu. Ati ƒe asixɔxɔ alo atigbledede ƒe asixɔxɔ ele abe ega dzadzraɖo ɖe etsɔ ta. Ne ati le asiwò ne egbe se kɔa, ke nàkpɔ ɖoŋu nyuitɔ. Le míaƒe ablɔwo me, le míaƒe ƒuƒoƒewo edziedzia, atiwo gɔme ali ta taŋti alé nya ɖewo kpɔ awɔ tsɔ. Ale ye ati xɔasi le amegbetɔ ƒe agbe mea, etutu dziɖuɖua be ne wòanɔ to kɔm yi dzi na mí ɣesiaɣi be míakpɔtɔ nɔ atidodo dzi ɖaa elabe ati ena mí agbe yi ke míle le go geɖe me. Ehiã ŋutɔ be woade atigble, ehiã be woado ati. Aƒetɔ Kpofɔ Alex dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋudɔwɔla le TV ƒe numeɖeɖewo. Lãnyinyi enye dɔwɔɖui veviwo dometɔ ɖeka si hiã ɖoɖo kple beléle blibo le gowo katã me, vevietɔ lãwo ƒe kpɔmenɔnɔ. Aƒetɔ Edo Mark, ICAT gblede dɔwɔƒea ƒe hadɔwɔla ɖo aɖaŋu ku ɖe beléle tsɔtsɔ na lãnyinyi, vevietɔ hawo ŋu. Yuma nu le dza nyi la adze agbagba akpɔ dɔwɔƒe ke mɔ ŋdze nene be edɔa ŋuti fia be dɔwɔƒewo le. Wote va yi kat faa. Wona ƒo nuƒo so nuwo ŋuti na wò. Leke wòle awɔ ɖo ye le emea? Nu le dza nyia, ehiã be elã ɖe kpekpe nu la nyi kpɔa, eɖo la nɔ kpa me. Donc nututu gbã ko la wɔe nye be wòla di tikewo la nɔ ye wòla tɔ kpa na wo. Gbe sia gbe ko wòle yi kpɔa, ne wòfɔ gbe sia gbe wòva yi kpɔ hã woa, adzra ekpa me ɖo. Eme kɔ nyuie ɖe kpɔa, ehã tsã la vo. Nuɖuɖu, nuɖuɖua, nunyɔ be míava ƒle nuɖuɖu. Wobe wohe nuɖuɖu tso yovode va. Donc enyo be nu ɖe dza nyi la eha ya eha be nuɖuɖua ebɔ akute aɖiba ku nuwo mía ŋutɔ ko wòdza nyi wòsɔe ɖe ɖokui dzi wòdza nyi la kpɔa wote ŋu ɖe nene be agbleawo da ɖe. Evegɔa edziedzia ava nɔ kpɔ dɔkitawo ava nɔ kpɔ elãwo na wo anɔ na wo avlɔkitsike anɔ na wo atikeke ela na be ne dɔa gbɔna mate lé lãwo o. Eye vevietɔa, nu ke míagatsɔ gbe na mía ɖokui nye be, ne wole nyi la, nu hiã be anɔ xɔ amedzro yi kpekpe ɖo elãkpawo me o. Meme ne le dza ƒle lãwo ŋutɔ tsã, wò la va sɔ lãwo ato ayi mi kple miado go le afi ɖe ye miagblɔ asia. Alo wòɖe lã to sɔ yi asi wòdza va se ye dzɔgbevɔ̃tɔ ŋute se o. Ne wòsɔe zi ɖeka gbɔna, ŋgba hiã be asɔ do kpawo me zi ɖeka o, atasi da ɖe afi ɖe. Ewɔ ŋkeke ame atɔ̃, ame ade woawo ye wòkpɔ be egba le nyuie ɖea, wòatrɔ ye sɔ va ɖo kpawo me. Aƒetɔ Edo Marke, ICAT Gblede Dɔwɔƒea ƒe hadɔwɔla ƒe numeɖeɖe. Amegbetɔ ƒe nɔnɔme le edzi yi le vovovo. Ame aɖewo nɔa dzẽ, ame aɖewo nɔa yibɔ, ame aɖewo nɔa ɣi eye ame aɖewo hã ƒe nɔnɔme dana ŋkɔ ɖe wo dzi be foyovo alo gelesosiwo. Ame kae nye gelesosi? Dɔyɔlagã Iwu David eɖe nu me ku ɖe gelesosi ŋu gblɔ be. Le problème d'albinisme est un problème sérieux au Togo. Gelesosiwo ƒe kuxi le tɔxɛ le Togo. Xiwo sɔgbɔ le dukɔa me eye amewo ɖea susu vovovo ɖe ŋu ɖea wo ɖe aga. Dzɔgbenyuitɔ le Togoa, nu si dzɔna ɖe wo dzi le Ɣedzeƒe Afrika eye wowua wo xɔa se be ŋusẽ tɔxɛ aɖe le woƒe amewɔnuwo me medzɔa ɖe wo dzi o. Gelesosi nyenye menye dɔléle o, ke enye masɔmasɔ kple ŋutigbalẽwɔnu aɖe ƒe anyimanɔmanɔ si ɖoa ametsonu vloewo ɖe ŋutigbalẽ dzi eye ɣeaɖewoɣi enye ŋutigbalẽ kansa kple ŋkukuxiwo. Hafi woadzi gelesosi la, dzila eveawo ƒe lãmenyinu ƒe masɔmasɔ gbɔ wòtsoa, nu si gɔme ŋutsuwo mesea o eye ne nyɔnu dzi gelesosi la, wosusui be nyɔnua ɖeka gbɔ wòtso eye wobua fɔe ɖe fiƒode ŋu. Ke míele nyanya nam be gelesosi dzidzia dzila eveawo gbɔ wòtsoa eye dzesi ɖeɖewo ɖee fia be gelesosi dzia vi siwo ŋu kɔ, si gɔmee nye ne masɔmasɔ le ame ɖeka me eye mele ame evelia me o la, womadzi gelesosi o. Nu si dukɔa menya oe nye gelesosiwo ƒe nunya ŋusẽ le ŋgɔ na ame siwo ŋu kɔ, ke wonye dzɔdzɔmenunyalawo. Gelesosi 300 siwo katã míekpɔa nye susuɖaɖatɔwo eye esiwo meyi suku gɔ̃ hã o ƒe numeɖeɖewo ɖee fia be wonye susuɖaɖatɔwo. Même ceux qui n'ont pas été à l'école, quand on leur pose les questions de ces tests, on se rend compte qu'ils sont intelligents. Dɔyɔlagã Iwu David ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Dɔnyo Frank Anat, gelesosiwo ƒe hatsotsoa ƒe tatɔa, eɖe nume ku ɖe woƒe kuxi aɖewo kple woƒe belele ŋu. Míawo vovovo gelesosiwoa ke agbaze dze le mía ŋutiwoa. Problème ɖeka ke mi ɖo akpɔ nyi dɔnkusu problème mía agbazea dɔnkusu kpe do na ƒo na mi si mi le si ame kpɔtɔewo kpata nene eye dɔnkusu ke do na ƒo na mía ekpe gblẽ agbazea na mi eye va hlẽ cancer va ye na míatɔ ɖewo va kuna ka no kpɔ agbazea tashi ɖewo nɔna agbaze me nɔ ne ma ƒo na míatɔ ɖewo ko le si be nye zi ɖeka wone nya be dɔnkusu ŋɖo la kpɔ mía agbazea protéger agbazea ena be míaƒe association wole yɔ be ANAT ewɔ avu kaka atike crème ɖewo le ke mi sina ne mi do awu vɔ mi protéger tsɔ kukua tsɔ titia afi kpɔtɔewo ke dɔnkusu la kpɔa ke la na be ne wodo awu vɔa akpa kpɔtɔewo ke la nɔ dɔnkusu la ne wosi ɖo ya ne wolea dɔnkusua ma gba do ŋpo na wo la nɔ si ame kpɔtɔewo nene. Aƒetɔ Dɔnyo Frank ANAT gelesosiwo ƒe hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe. Vidzidzi nye ƒomewo ƒe dzidzɔ eye dzilawo vevietɔ nyɔnuwo ƒe dzidzia eme ne woƒe ɣleti 8 ƒe agba eɖiɖi. Gake ɣe aɖewo yi la, nɔnɔme vovovo siwo dometɔ ɖeka enye trisomy alo tɔxɔsua va nɔa ɖeviawo si si wɔnɛ be dzilawo tsia dzimaɖeɖi. Nu kae nye trisomy alo tɔxɔsu? Beléle kae dze na wo? Aƒenɔ Kɔsi Martin, dɔyɔla le Tsiʋiedɔyɔƒe gã, eɖe nu me ku ɖe tɔxɔsu dzɔƒe ŋu gblɔ be. Tɔxɔsu didia mudɔ léle be nyo esona kaka didime ke wodina ɖeviawo nene míabe chromosomewoa 49 enɔna agbetɔ be lãme vɔa ɖeviwo tɔxɔsuwoa woagbɔa wova remarquer be woatɔ anyi na 46 wɔntɔ woɖona surpris kudo ɖeka ehena woabe nɔnɔme nene vana. Amewo didia ame sia ame la te dzi fã o mais ame kewo dzina wo souvent nyi be nyɔnu kewo womedzi vi kaba oa wonɔ anyi kaka woabe ƒe ato ƒe 35 ŋuti keŋ gbɔ va tɔ vi dzidzia woawoe va dzina nene be viwo. Ɖevi yawo souvent mi la te gbe le woabe dzidzi gbɔ egɔme bena nyɔnu be vi dzidzi be game nɔna eŋuti. Nyɔnu la dzi via ne ebe ɖo ƒe 20 wo sɔ to le yi kaka ƒe 35 gawo me nyɔna nyɔnu la dzi viwo vɔa nyɔnua nɔ te kaka ne ƒea va yi sugbɔ si be ƒe 35 to ŋuti wo keŋ be va le fɔ fu tutu gbãna va dzi via eya va na eme bena wola te va dzi ɖevi yawo tɔgbe. Ke ɖevi ko mi la dzi woanya nu nyuie ɖe anyi be gake nyɔnua mekpɔ si kaka oa ye be dzina ɖevi ko nya ne nyɔnua tɔ sisia ɖevi ko be dzina va dɔnɔwo nyina donc game le vi dzidzi ŋuti. Heku ɖe beléle si dze be woatsɔ na ame ƒomevi siawoa, dɔyɔla gblɔ be. Nene be viwoa ne wodzia mawoe ne wodzi womate sɔ da ŋgbo ɖe. Ɖevi ɖo la so si be ɖeke ɖevi kpɔtɔewo tsã wola lé be nɔ nene. Edziedzia woɖo la nɔ kplɔ va kɔdzi woanɔ kpɔ parce que woabe lãme le faible. Wola suivre wo be woakpɔ leke woabe dzi le wɔ dɔ, woabe ayiku kudo woabe. Ƒodo me woala kpɔ leke enuwo le yi ɖo nɔ nyuie ɖe. Ŋkuviwo tsã donɔ ŋpo nɔ donc wola te kplɔ va ophtalmologue tsã gbɔ wola te kpɔ wo. Donc ɖevi wɔn belele tɔxɛ ɖe lɔ asu mi ɖo la lé be nɔ nyuie ɖe. Aƒenɔ Kɔsi Martine, dɔyɔla le tsiviedɔyɔƒe gã ƒe numeɖeɖewo. Dɔléamewo va xɔ xexeame ale gbegbe be wo dometɔ aɖewo nye esiwo xɔa le ame ŋu kple ɖewo nye esiwo mexɔa le ame ŋu o. Eye dɔawo ƒe manyamanya nyuie wɔe be alesie míawɔ agbe nu le wo gbɔ va zu agba blibo. Míaƒe hadɔwɔlawo te ɖe dɔyɔla Foli Gbɔgbɔe Ekoe ŋu le tsiviedɔyɔƒe gã wòɖo dze ku ɖe Emasi, drepanocytosis alo ŋuɖuidɔ ŋu. Dɔyɔla miede gbe, nukae nye emasi alo ŋuɖuidɔ? Nuɖuia, emasia alo drepanocytosis enyi dɔ ɖe ke míkpɔna le amewo gbɔ sugbɔ. Dɔ ɖe ke woxɔna le etɔ kunɔ gbɔ. Ne wodza dzi ɖevia, nu ke le míabe ʋu me, nyɔnua tsã la sɔtɔ va, ŋutsua tsã la sɔtɔ va. Ne lẽviwo va do goa, woakpata tsana eye be vana ɖevia gbɔ. Ne ɖevia la ɖi tɔa, ne ɖi nua tsã, ɖina nua tsã viɖe. Ne nua be agbazea alo nua be ŋkume ku eto basɔa, nene nene nyi nuɖui tsã wɔa. Ne etoa, ŋɖe míyɔna be electrophorèse, wogblɔna AA alo AS alo SS. Woa tsã be analyse le míwɔna. Ne wowɔ nene be analysea ye wo nusua nye AS, nyɔnua tsã nye AS-a alo nusua nye AC, nyɔnua tsã nye AC-a, wola te dzi vi ke la nyi SS alo nyi SC alo CC fã. Ɖeviwoa, nene be ɖeviwoa míyɔna be ye fume nuɖui zena le ɖevia gbɔ le wa. Vɔa ne fike wova yi na ɖevia woa be A gbaloa, ɖevia la nɔ nyuie ɖe, ŋdza nɔ lé nene be doɔ. Donc edɔa mía gome kpɔa, woxɔnɛ le ametɔ ku amenɔ gbɔ ye. Dzidzime be dɔ be nyina, womebanɛ le ame ɖekpe ŋuti o. Dzesi kawoe dɔ sia ɖea ɖe go? Dzesi wluiwlui ko wobe ɖena fiɔ. Ne masɔe le ɖeviwo gbɔ tutu gbã, ne bebevia, mi la kpɔ bebevia, evi avi kpo va nɔ fã, ela nɔ se veve pompo. Vɔa ne ɖevia shi viɖea, ela te pompo fã. Gbegbotɔa, vevesesea sona afɔ me, abɔ me, alɔ ku afɔwo. Wola nɔ ve ɖevia kaka la te va te ŋutɔ tsã fã. Adɔme tsã la te ɖui kaka wola te va be yewoa va yi da kakla, woakpɔ be nuke le dzɔ le ƒodoa me ma. Nuɖui kpoe nane wɔm tsã. Lãmeve, lãmeɖuɖu, lãme la nɔ ɖuame, akɔta tsã la ɖu wò alo gbɔngbɔn la nɔ tsi ƒo na wòa, enye nu gãwo ke zena. To vo nɛ woa, ehun tsã la te ƒu na amea kekeŋ faa. Amea la he kekekekeŋ, alɔme la he nɛ alo ŋkugɔme la he nɛ kekeŋ alo ŋkuvia la bia jaune. Do agba sẽ ŋua, zozo tsã la te va nɛ faa. Vivɔ la va nɔ wɔe la dze amea dzi vɔa vevetɔe nyi be vevesese. Vɔa ne dɔnɔwo dza va nenea, wovana ku eŋuawo kpata. Ne woame ne míwɔ analyse ga ɖe mɔa, mísɔ nyana be a nuɖuia le amea ŋuti vɔa wonya sɔŋ. Fifi wova nye ya ne míwɔ analyse míla sɔ kpɔ be a ɖeke tɔ ku nɔ tsã wonya woa tɔ tsã sɔŋ. Donc fifi wova le kpɔe le ɖevia gbɔe ya. Nuɖui doa ɖe wodanɛa? Yi ne be doa wodanɛ vɔa mevɔna le ame ŋuti o. Ne eva na woa, wola nu atike, wola nɔ nyuiɖe. Gaɖe me wola va ɖoa wola nɔ basa hɛhɛ wola gba va wola nɔ kpɔ edziedzi kpɔa ŋutɔ la nɔ nyuiɖe kaka gake Mawu ŋutɔ be gamea su woaɖe agbedzo na woa ye wola ku. Ega ne be ɖeviwo alo ne be amewoa, woɖo la nɔ kpɔ wo edziedzi. Atike li wola nɔ nu tɛgbɛ gbesiagbe. Atike li mi ŋlɔna na wo ko la nɔ nu gbesiagbe ye mi wɔna analyse na wo ne zi ɖeka le wetri me alo zi ɖeka wetri tɔ̃ me ya mi kpɔ na woe la nɔ pompo na woe ne nya viɖe va mi la gblɔe na wo. Vɔ atike tsutsugbã ke amewo nu la ŋlɔ be enyi woabe si nunu. Ne be amewoa esi ŋdɔ la nɔ dɛn wo, woɖo la nɔ nu si sugbɔ. Sukuluwo li o, dɔmewo li o, afi ɖe kpekpewo li o, woɖo anɔ nu si gbogbo ɖe woa ŋutɔ la ku si ɖo gome anɔ nu tɛgbɛɛ. Woanu si gbe si sigbe lita ve sɔ yi lita tɔ̃ gbe ɖeka nɛnɛ. Eŋua enana be ŋutilã nɔna nyuie ɖe ke ye nɛnɛ be vevesese alo kriza ŋgba vana kabakaba o. To vo nɛ ŋua, atike tsã ke míŋlɔna na woa, womeɖo anɔ vɔ le woa si o. Atike tɛgbɛ wonu nɛ, womesonɛ o. Gbe ne wobe ve ŋdekɛn wola nɔ nu alo ve wetrɔ ya anɔ nui kakaka sɔ yi kugbe kpɔ wola nɔ nyuie ɖe. To vo nɛ ŋua, ɖevi kewo nuɖui nɔna woa ŋutia, Abɔta kewo mi sina na amesiame ali vɔ woatsɔ la si. Vɔ abɔta buwo ɣeɖegba li veviɖe ko mi la si na woa. Ɖo ŋtia woa ya edɔwo li na wo kaba kaba kpoa ne wo si nene be abɔta na woa, edɔa ŋva va na eme na wo woa nɔna nyuiɖe. Wo ɖo anɔ dɔmudɔ gɔme mu tsã ɖo anɔ ɖu wo kaba kaba o. Zi ale si wònye dɔxɔ le dzilawo gbɔa, nuxlɔ̃amenya ɖe li na srɔ̃ɖelawoa? Ne amewo dza ɖe woa nɔnɔa, ele veviɖe be amesiame, gbe ɖeke amesiame egbe me wole dza gba le wɔ sida be lɛnvia be analyse keŋ gbɔ le ɖe woa nɔnɔ nenea, ele veviɖe be amesiame tsã va wɔ nene be analyse-a ke miɔna be electrophorèse de l'hémoglobine-a. Wola va kɔndzi ne wogbe biɔ kpoa mexɔna ga ɖe kpekpe o. Wola wɔe ŋutɔ la nya ziɖeka ne AA ye wonyea, ne AS wonyea, ne AC wonyea, wola nya. Ku nyɔnu ko dza ɖea alo nusu ko dza ɖea, mia kpata mi nya vɔ. Mi nya nuke le nɔ te kpɔ mia. Ne mi nyae nenea, ne mi dzi meme viawoa, Mawue nana, Mawue nua na nuwo te tsana, míawo mi mate gblɔe ɖe kpekpe o. Ne Mawu. nɔ anyi ne woava va ave me tsã, ne mi xɔɛ ne mia ŋutɔ mi nya kpɔa, mi la te nɔ kpɔ ɖevia, ɖɔkita la nɔ kpɔ ɖevia na mi kaka ɖevia la shi nyuie ɖe. Mi ma gblɔ godo be ne ame ame eve do go nyi AS kpɔa agbe woa nɔnɔ kpɔe o. Ne woa ŋutɔ kpɔe be yewo lɔ̃ yewo nɔnɔ, yewoa nɔ ɖo dua, woa la te nɔe fã vɔa, ɖekpo ɖo la, mɔ ŋgba, wo ŋɖo la dzidzɔ atatsi woa ɖekui o. Ɖo la ɖe woa ɖekui kaba ne woa te kpɔ ɖeviawo ne ɖeviawo anɔ nyuie ɖeka sɔ yi. Dɔyɔla toɖo kae nàte ŋu aƒo na amewo le dɔ sia ŋu? Ne ma ƒo to ɖo na mía fofo ku mía dadawoa, enyi be nene be dɔa ŋgba nyi dɔ ke le wu ame egbe o. Manya eye ke wu amewo sã. Egbe mea ne wodzi vi ɖe ke nuɖui le ŋutia, kpɔ nyi dɔ baɖa ɖe kpe fi o la be wo be edza ku na ye la ku na ye ŋ alo la be tsitɔ be dɔ be nyi godo o ao. Nene be dɔa ese ɖeka ke le ŋutia kpe nyi be eviwo aɖo anɔ va kɔndzi amia nɔ kpɔɛ nɔ edziedzi. Ke ye ne suivi ya gbe le, wogbe le ɖe ŋku ɖe ɖevia ŋuti nyuie ɖe kpoa, wo ŋutɔ tsã wole ƒo to ɖo na ɖevia ba nɔ nu atike ku ba nɔ nu si sugbɔ ɖe si be ɖeke le ɖe ɖoa alo ba nɔ dɔmu dɔ gɔme alo ba si abɔtɔ nyuie ɖe kpoa, eviwo la nɔ nyuie ɖe nɔ. Ne ga ɖe mo va va na le zi ɖeka le ƒea me ke ɖevia la te va lé dɔ viɖe fã. Ne va nenea, wola va kɔdzi kaba ne mía te kpɔe gbɔ. Mi ŋgba ɖu tã le axome o. Ne mi nɔ axome viɖea, funu me hũa gba ƒu na wu sã. Donc, ame ne be amewo nɔna nyuie ɖe kaka woa trɔ la ɖe srɔ̃ la dzi vi. Dɔyɔla, míeda akpe. Esia dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi, ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain Avɔtrimagi kple Jacques Dzidzɔgbewoe gblɔ wo na mi. Gaëtan Amuzu wɔ mɔɖaŋudɔ, ke minɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo sese.